This is race 75, under 16 girls, W6, 250 metre, heat 8 of 9. Kei te ara tuatahi Linton, o Lytton High School, kei te ara tuarua Te Wharekura o Mauao, kei te ara tuatoru Aotea College, kei te ara tuawhā Tolaga Bay Area School, kei te ara tuarima Trident High School, kei te ara tuaono Hamilton Girls High School, kei te ara tuawhitu Te Wharekura o Te Rau Aroha, kei te ara tuawaru Rotorua Girls Rotorua Lakes High School, mō taku hē, kei te ara tuaiwa Tai Wānanga, kai te ara tuangahuru Waiheke High School, kei te ara tuangahuru mā tahi Raglan Area School, kei te ara tuangahuru mā rua College Te Paopao nō te whenua tāwāhi o Tahiti. Ka tū te haki whero e te whānau. Me te haki pango. Our race organisers wanting our canoes all behind the line of flags and buoys, uh, which we call the start line. 250 metres. Ka tū te haki kākāriki, e tū tonu ana te haki pango. Uh, time penalties e te whānau for those who were over the start line when the green flag went up. First out of the blocks, I think it's lane one, Lytton High School. Aratua Ngahuru mā tahi tērā, Raglan Area School. Me ngā whanaunga o Tahiti College Te Paopao, tētahi o ngā kura whai wheako i te kaupapa i te whakataetae nei. Ooh, lane 3. Uh, Aotea College and lane 6, Hamilton Girls High School. He rite tonu te hoki mai ki te whakataetae nei, he rite tonu uh, te whakaihuwaka ki te whakataetae nei, ka nui te mihi ki o rātou kaiako anō hoki. Ara tuaono, Hamilton Girls High School tērā. Whakaatu mai ana i o rātou reka, i a rātou pūkenga. Ooh, mo te tūranga tuarua, I'm gonna say lane one. Possibly lane three coming um, third. Uh, but uh, Ngā Ture Hape is my name and live results is where the results are. Ara tuaono, tuatahi mai Hamilton Girls High School. Uh, koura te ingoa o tō rātou kapa, nā whai anō. Anei te tōwaitanga, as we can see a few of our canoes possibly crossing over into different lanes. Um, but that is just another part of racing, specifically secondaries racing. Beautiful stroke, beautiful uh, quick rate at the end there, Hamilton girls. And then a tight finish uh, between lane 1 and 3. Anei ngā whakaputanga, uh, taku mōhio Anei ngā whakaputanga tuatahi ko Hamilton Girls Koura, tuarua Lytton Māreikura, tuatoru Aotea Whaamalo, Whaamalosi mō te tūranga tuatoru.